Ntawm no mus kuv yuav kuv pog tshuab kuv qhov muag na, tshuab qhov muag raug hnub tes hnub taw, pog qhov fam qhov taum tej na. Li mas, nim no nej kuv, nej laij kob mas, tham Yaj Luag Phub lawm, nej laij kob, nej laij kob nej cuj tshab tsum rau kuv no, Yaj Los Tuam Xos no li li thawm li li looj, tshab rau looj mas tseev kuv vaib nej looj vaib tej pwj tej. Tej los. Tham Yaj Luag Phub, neb xyuas, nej laij kob lawm, nej laij kob lawm neb xyuas kob, neb xyuas kob mas nej tshab tsum rau, nim no kuv Yaj Los li Tuam Xos li li looj, nej tshab rau looj kag, nej xyuas kob mas nej cuj tshab looj mas, nim no kuv thim nej cuj thim puas thim? Thim los. Thim ho puas ho? Thim ho los pob. Ua li mas vaib nej cuj vaib puas tsuj puas tsuj? Vaib tsuj pob. Vaib tsuj vaib ho los. Thim hnub tes hnub taw qaij hnub tes hnub taw mus. Tuaj, peb qaij hnub tes hnub taw mus ces tsis tau ua nim no kuv Yaj Los Tuam Xos li li looj os. Tiag no mas kuv nim no thim dawb thim huv thim dawb thim huv mus, txawm dej toog dej laus los thim tag nrho ni nej cuj. Thim no nej xav. Fam hnub tes los kuv tshuab, fam hnub tes los kuv tshuab, fam hnub taw los kuv tshuab, fam hauv txaj hauv ncoo los kuv tshuab, fam tau xwm kab los yej los kuv tshuab, fam tau nim no nce cub nce qhua los kuv tshuab. Tshuab zog kuv Yaj Los Tuam Xos no li li looj os tseev os. Nim no tso tau kuv nkaus heev sawv nrog heev neeg, yuav los txawm tau nim no kua me tooj kua me hlau los ntxuav du lug mus. Fam qhua taum dub los kuv tshuab, fam qhua taum dawb los kuv tshuab, fam tshab voob kuv tshuab, nim no fam qhov tshauv los kuv tshuab. Kuv saib ib chim saib puas zoo me ntxhais. Muaj qhov muag, muaj dab tsi mas yuav nyiaj tau, muab lub qhov muag nyiaj tsis tau li na. Yog na. Muab lub qhov muag yuav nyiaj tsis tau li. Kuv nag hmo kuv muab kuv lub plab yos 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 ceev mas, yos rau kuv lub plab yos yos ceev ces ntxawm tias, Ntxhais, koj muab koj, kuv niam ua ntxim tas tas kuv tias tuaj koj xav xav muab ib cov txiv tswb tog koj noj los kuv ua tsis ceeb qhov no tas. Ntawm no kuv pog nws tshuab kuv lub qhov muag na. Li no xwb os, thaum twg muaj dab tsi ces kuv mam rov qab tso dua sawv daws nrog kuv saib. Kuv yuav tso khawv koob tso ub tso no saum no na. Leej twg pab tiv tas ces kuv tso li cas ces pom na.